Omukoro gw'okwiguraho empaka z'omurundi gwa 36 eza Chess y'amashomero aha rurengo rw'amashomero ga siniya na purayimare omu Uganda yoona ziigurwaho omu butongore eriizooba ahari Ntare School kandi omukoro gwakorerwa Purezidenti w'ekigombe eki omu ihanga n'abandi bakuru okuruga omu Bank of Uganda abarikuzishagika. Qualifiers selected the people or the participants which the, the federation would pay for so that they are official players of the country. However, we allow any other person who is able to subscribe and pay for himself to participate. So the qualifiers help to select those that the federation is going to sponsor, but does not eliminate any other person who wants to participate. Bamwe omu batendeki ba za tiimu zitari zimwe na zimwe bayoreka amatsiko g'okukora kurungi omu mpaka ezi. That long-term view, strategic foresight, strategic patience, logical thinking, those are very, very important principles that I picked from chess, which continue to serve me in my daily roles. So tutaha kandi nitwe abakwatire ekikopo abakwija mu season. So yeah, tutantuzaana kurungi. Emizaano enu etaaha eri Central Region, mostly Kampala district, kandi nomanya conditions eziri tikiri kimwe na kunu mu West. We have attracted abantu nk'2000 abariire aha kandi abarikuza kuguma aha okuruga nyimwabazi ebiro 2, kandi emizaano egi neeza kuhendera ebiro 7 omu Sande erikwija, nigyo n'orwakana. So nitusiima Ruhanga ahabw'okuheerwa omugisha gw'okutebeekanisa empaka ezi. Empaka ezi zeetabirwemu tiimu 220 niziija kuhayanirwa abeegi 2000 zirikuheeza ebiro 4 kandi nizishagikwa New Vision hamwe na Bukedde.